Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú hóbor loi aiccí. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Hók sino de yíanolla. Zedún niki añár viewer ókkol asé, ítara hók adde háram, hálal, iín sine de yíanolla bóli añí age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor beca beci cúkuriya. Toi aziya yíantu 9 tarík óitil óti, 9 tarík, 10 tarík, aziya 11 tarík, 3 din foijjonto fura location diya luwa. Endilla gorí aziya kessú Feragonor mazé kessú maramari soillé Bangladecor címat. Ek lombor ma golti gorí felaiyé nobi zone. Fera hañsar mazé gat uggúa kuri 9 taríkor video lamaiyé Mog bagir loiyóre larái gorér buli hoi, yían fura location faiyé. Fura location loi, address loiyóre faiyé. Nobi zone no dabe ar manúic ziín niki ikkáttu ikkáttu aníyore dola goríyore 20, 30 zon, 35 zon ehón Bangladecor hókumote gereftar goijjé. Iín beggún ódor dola gorí Mogor loiyóre larái goríbolla giyíl diya, besara indi. Házar óileyo nizor koum naforot no gorí Mogor loiyóre larái goittó giyé hoddé yían. Gom buzír yían. Arekkán hotá añí bordac gorí no faridde, ziyán niki nobi zone golti goijjé, goijjé, kiyá laráir kanun no zane, ar mujahidor torika no zane, kanun hísab no zane, laráir kanun no zane, yíanolla ítar golti. Ítar tindila hámi no gorón sa. Zedún niki báiyain gáyali óiye, cóhid óiye, cóhid óiye dóro na. Toi iín beggún bekar kuzólot giyé fanaiyé diya. Uggúa bái mori giyói, uggúa laçí homi giyói. Bekar kuzólot giyé fanaiyé diya. Toi kiyólla hoidde báiyain kuzólot giyé fán? Anóle soó onora. Laráir mazé, laráir moidanot larái zai fare de. Ai no fare, fissá óñçi no fare. Larái musolmanor torika mozin, musolmanor kanun mozin, ar mujahidor kanun mozin. Añí onoráre hotágan cíkai didde, zine niki laráir kanun no zano, mujahidor kanun no zano, iínoré yián cíkai didde. Onorá ARSA-re eharot goilleyó, Arkan Rohingya Salvation Army-re tuáñra zodi eharot goróyo, ítarar uzu sai óile tuáñrattún torika cíkon zoruri. Kiyá? Tuáñrattún mone hoódde tolla, zula de tolla, Arkanor mazé larái goríbolla. Tuáñra zehón fúañti zehón torika cíki no faror, ítarar video gaira sai óileyo, laráir kanun, laráir torika iín onoráttu cíkon zoruri. Kiyá onoráttu azola de tolla. Zedún manúic gáiyali hótor óiye, iín beggún kuzólot diyé diya. Uggúa uggúa báiyain zodi training no loito, zodi hamolla successful ódde eddurot tokkar óito, honódin kessú no óito. Toh etolla hoidde laráir moidanor mazé mujahidor kanunot laráir moidanor mazé muúmikká zai fare de fissá óñçi no fare. Yá ítara nobi sonor manúic, Islami mahazor manúic, mane, íine zaiyóre thúc thac mari Mogore location diyé, location RSO-ye location diyé. Éçe ARSA asé bóli dhaijjé dé, fúañti, ítarar fúañti. ARSA-r adde nobi zonor ARA-r gurúfore, Islami mahazore iínoré hótom goríbolla location diyé dé ARSU. Ziín niki Mogor fuain uggúa aiyá, Mogor guruf uggúa aiyá, Mogor fúañti ham gorédde. E Mogor gurufe location di, address diyóre ítararé hámla gorá óiye. Óine? Toi ítararé hámla goráiye, ítarattú eddúr power nái de, Mogor loiyóre mari muúmikká zaibolla. Toi muúmikká zai nofaillé, fissá óñça foillé, kaferor muúntu zodi fissá óñça foillé, ar endilla moidanor mazé larái nogoillé kiyó? Cáyed íba zibá óuk, fissá óñça foillé, tuáñra moidanor mazé notáikko. Larái gorí zodi, tuáñra zodi, dáiyore zodi, fissá aiyóre zodi Bangladecor focímor rastro táa forer óile, tuáñra laráir moidanor mazé nozaiyó. Ze honó kiyá. Íba cáyed ARSA óuk, cáyed íba ARSU óuk, cáyed íba Islami Mahaz óuk, cáyed íba Nobisonor guruf óuk. Mane, honó kiyá. Tuáñra zodi muúmikká zai nofaillé, tuáñra honódin Arkanor moidanor mazé théng nodiyó. Zeén niki ARSA tonzim, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolóttun mara noforé. Ené átiyar loiyóre muiya diyóre zodi firiyóre sailé, 10 zon mori zagói. Zodi eéngorí zodi hátiyar zodi fús loiyé óile, 20 zon mori zagói. Mane, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolór karguzari hoóidde. Mara uddúa noforé dé, sailé mori zagói dé. Tuáñrare zendilla gorí niki giriyóre hámla goijjé, úde uggúa Nobisonor uggúa gañt faiyóre. ARSA ye ziín niki video gaira gorér, íin laráir moidanor mazé, traininor maçor mazé gorédde, Arkanor bútore, íin honó Bangladecor bútore noó. Éçe ekká zaiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr ekká endilla goríyóre nogíre, nogíre noni, kiyólla, éçe gírile ariyóre aái nofaribóu, moron sára. Toi yá, tuáñra de zaiyóre éntun fiça háiyore aáigiyogói, kessú moijjó, kessú gáyali óiyo, aáigiyogói, toi Bangladecór hókumote onoráre attack goijjé, dóijje. Kiyólla dóijje dé? Bangladecór ékule zodi ostoro aiyóre, student fuain zodi hótora ór hoilé, farar public manúic zodi hótora ór hoilé, tuáñrare nodóribo né? Tuáñrare 50 bosór ziyól mara foribó. Kiyá? Tuáñra larái kanun no zano. Tuáñra cún cún, Bangladecór mazé yían ekkán azadi dec. Tuáñrare sára diyé dé. Sára diyé dé decór mazé tuáñrare guli dana kiyólla óibo? Tuáñra ékule kiyólla larái goríba? Hotá buzí faijjó né? Toi yíanolla hoóidde, éçe ar kessú Bangladecór bútore online ot ham gorédde báiyain hodún asé diya, media báiyain. Ar ítara beci unfit maincór fuain óibo. Beci hók ar de nahók, forok gorí nofaré de endilla maincór fuain óibo. Kiyólla? Na bóle. Ok. 50 zon manúic dóijje. 50 zon manúic dóijje dé éçe. Tin zon ARSA r manúic hoiyóre duniyair muúntu dhígela dódde. Yían zibonot honó uggúa insáne biccác goríbo né? Aññí zeddúr buzír eddúr uggúa goruye eddúr biccác nogoríbo. Kiyólla? Éçe ziín niki fotó dahá zar, siyara dahá zar. Arkan Rohingya Salvation Armyr fuain ziín niki noiya fuain goillé yá, ítara siyara uddá endilla no. Ítara siyarattú uddá ARSA r namot goillé goi de, ítarattú nur báce. Siyara, mujahidottú siyara façi giyói. Yá uggúa, engori dóri, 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 sesa, sesa loi zadde, hala gorí bolthu yá. Íbare tuáñra keéne hoilé ARSA r bóli? ARSA r maincé guli háiye de feçottún. Eén hoiyóre. Keéngori hoilá tuáñra? Eé? Éçe ziín niki dóijje, íin yó hoódde, tuáñra hoódde, íinoré endilla mazé muk kóraf gorí hotá hoór deriya. Uçáin, uáñ nohoiyé na, hóraffa nohoiyé na. Neçibólla saça nái. Éçe saça loiyóre duwa dui goródde mazóttu zaiyóre. Mane, éçe bazódde, Hawaiya hathól háiye bogar hundoma barai dor, bazai dor. Kiyólla tui sózon guli háiye diba ARSA r buli hoódde? Eé? Añárar in souk, ARSA r bútore zedún niki fouji ókkol asé, ín beggúnore añára nozoror mazé bácai loi de. Nozoror mazé raikki de. Kiyólla raikki de? Ziíne niki Arkanor zobinor mazé ham goríbou, ítarare holizar buçú de tolla. Ítaralla fulor mala loi raikki de tolla. Arkanor mazé ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún commander asé, beggúnor golar mazé fulor mala dibolla. Cóhid óiyore gazi, cóhid ói baade gazi ziín niki basi tákibou, ítarar golar mazé zaiyóre fottí ekzonore fulor mala dibolla buli, eéngori fulor mala dibolla buli nozoror mazé raikki de. Tuáñra keéngoríyore 50 zonor mazé ARSA r tinzon kiyólla golai diyó de? ARSA r gíne, ARSA r fouji ókkole endilla unfit ham nogoré. Bangladecór ekká gulir batac, gulir danar batac aibó, aiyé fanor dua ham nogoré. Hotá buzí faijjó né báiye? Kiyólla ín unfit hotá. Hone ki hoi no faribá? Hók adde batelore sini, zodi hók adde batel zodi sinódde zodi óile, haram halal sinódde zodi óile, onora zibonor mazé hotá yían hoi no faribá. Yían hoi no faribá. Onora keéngori hoilá? Onora hoiyó de ín loi, añí hoói de ín loi, éçe soillé de ín loi, ek fúça dó mes no za. Kiyólla? Nobi Santara agottún, ek din agottún, dui din agottún address diyé de. Óre Ferabonor mazé larái goré niki re báiyain? Ferabonor mazé larái goré né? Ferabon daháiye, location loiye. Gat guriyóre, gator mazé tíyaiyóre daháiye. Training sára maincór nan. Te ín añáttun, añáttu uggúa latura fua uggúa asé de, íba eddo dóre engori. Nobi sone dóijje de engori. Óine? Ítarattú training asé. Training or mastor asé. Training doiya asé. Training loiya asé. Nai. Tó cún, cún. Manúic ín kiyólla hótara goródde beçain tuáñra? E Rohingyar fuain ín hazot lagibó no né eddin ne eddin? Eé? Eddin ne eddin hazot lagibó. Tuáñra cún, cún. Kiyólla en goródde? Ham goródde ham né. Rohingya koumore loiyóre game kelodde ín loi Rohingya koume kessú buzí faribó né? No faribó. Ar añí arekkán request goijjum, hás gorí maf sai, Arkan Rohingya Salvation Armyr commanderor bútottún, ARSA r bútoror maincóttun, moidanor maincé zodi añár video yían fúni faijjó de zodi óile, añí onorattún hás gorí ekkán request gorí di, ziín niki Bangladecór media ókkole tinnó manúic eçe 50 zonor mazé golai diyé, ín óine no, onora zodi ói óile ói hoiba, no óile Allar Rosul báfiyóre ódode ói hoiba. Honikore dhoraiyó hoó no farer, honikore córmaiyó hoó no farer. Hók hók hoiba, nahók nahók hoiba. Allar waste onora zodi yían zodi no hoódde zodi óile mone no buzibó. Mogor añí en eddúr hákikot loiyóre añí eddúr hoi faridde, tinzon manúic ín, tinzon nam ín bekar, nakosúri, niducí engorí diyé de. Zeén niki añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commandership Háfez Ataullah sáfore niducí átor mazé hora lagai raikké, endilla niducí engoríyore ekkán tinzonor nam man diyé de ARSA r. Ar noóile onora ziíne niki nam hoór, Allar Rosul báfiyóre, tuáñr matár uore Allah uggúa asé de yían sinódde zodi óile, ítarar uniform, ítarar guardian honnúa, ítarar murubbi honnúa, eçe Bangladecór mazé dóijjo de ínor onora talac goillé ekzon uddúa ARSA r no faiba. ARSA r gín endilla doriya hañsat aiyóre, feñsara uçé de zagat aiyóre, fúñçor mazé aiyóre larái no goríbo. Ar doriya hañsamma aitó yó nodibó. Mog bage hoódde ínoré. Doriya hañsar mazé kedáiyoré aitó yó nodibó. Yían óiye dé Arkan Rohingya Salvation Armyr hádof. Aññí onorá báiyaindóre eddúr óile bicí miçá zuban loiyóre, bicí guccá uiththíl dé, kessú burára hotá hoiyúm bóli. Noó. Añár bútore ekkán sofor aiccé dé, sofor loiyóre aññí endilla miçá zuban loiyóre onoráre kessú hotá hoiyí, hotá iín hók adde nahók, onoráttu hámaka hámaka añár video gán ar fottí ekzone share goríyoré ar hók adde nahók, onoráttu nisottú hoiya foribó. Aññí acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol goríyoré rakíba.